Inaldaw-aldaw akagububal kuni iliw imbag laingen tadatawag ken text. Inaldaw-aldaw met aka video call kuni baket di mapupuutan dandanin ti panagawid inimutan pa'y ti bagbagi tapno adot maiyawid tapno maragpat laeng ni balaygi. Inaldaw-aldaw akagugumal kuni iliw imbag laingen tadatawag ken text. Inaldaw-aldaw met aka video call kuni baket di mapupuutan dandanin ti panagawid inimutan pa'y ti bagbagi tapno adot maiyawid tapno maragpat laeng ni balaygi. Nagtultulit iti tawtawen na dumeten tinamaliw nagturpos anak kuminawan ti panagbiag agforgod akon tanalpas met ti kontratan inakon ituloy tay negosyo anarugiyak adu tinasken apagyamanan kas kiniapo anang tetikired ken namnama aramang ay biyag iti pamilyak anang tungpal ti arapaap ken pay ahensya anang aywan kaniyak. Pacific Star International Employment Agency tinang tartarabay tinagpanagbalaygi. Pacific Star International Employment Agency pudno atarabay ti OFW apadami panangaywan ken taripato pudno a serbisyo. Pacific Star Familia ti OFW panangaywan ken taripato pudno a serbisyo. Pacific Star Familia ti OFW